pajita y ahí lo empolla. Es un árbol, es un pájaro muy bonito, pero es vago. Así que para que vean que la naturaleza da de todo, ¿no? Tenemos, así mismo como los seres humanos, pues hay gente que son arquitectos y hay otros que no sirven para nada. ¿En qué canal salimos? Hola, ¿qué tal? Buenas Eso, noches. ¿no? Para Facebook. Podrán ver el búho de anteojos, que se lo puede ver en la montaña, para los observadores. Hay aves, tenemos unas 100 aves aquí plenamente identificadas. En la mañana salen a ver, por aquí se pueden escuchar muchas aves, muchos pájaros. Y así se van pudiendo observar.